Inilah yang paling kali aku nggak suka ini. Udah aku kasih tahu pun jangan datang terlambat, masih aja datang terlambat. Kayak gini kan jadi rugi waktu aku. Maaf bang, kami datangnya telat. Aduh. Kau tahu nggak udah berapa lama aku nunggu di sini? Berapa lama bang? 2 hari. Tahu kau? Nggak makan aku, nggak mandi aku, gara-gara nungguin kau aja. Kencing pun dalam celana aku deh. Biar kau tahu. Oh no. Iya maaf bang, habis saya nungguin pacar saya nih, dandannya kelamaan bang. Aduh, kamu udah berani ya nyala-nyalain aku? Kamu pikir aku dandan cantik-cantik ini buat siapa? Maksud aku bukan gitu Kunti-chan. Woi, masih sempat-sempat juga kalian ribut di sini. Udah diam kalian situ. Ini lagi. Datang suka-sukanya aja. Tahu kalian ini jam berapa? Jam 1 bang. Aduh. Aku nggak nanya sama kau. Kok kau pula yang jawab? Bang, abang ini siapa sih? Kok marah-marah gak jelas gitu? Ya, kau nggak tahu aku siapa? Siapa emang? Aku lah yang punya kapal pesiar ini. Pakai kau tanya pula lagi. Oh, abang yang punya kapal ini. Ya udah kalau gitu ayo bang kita naik. Kodok kali aku. Bang, saya nggak ngomong apa-apa. Kok saya yang dipukul sih? Habis kau yang paling dekat. Udah kau terima aja lah. Emang kau di sini yang paling cocok untuk disiksa. Bang, nunggu apa lagi sih? Udah kita langsung naik aja lah. Ya udahlah, kali ini ku maafin kalian. Awas aja kalau sampai di atas kalian bertingkah lagi. Udah ayo naik. Gitu dong. Dari tadi ngoceh mulu. Sebelum kalian keliling di kapal ini, aku kasih tahu dulu aturannya ya. Kok ada aturannya sih bang? Jadi nggak seru dong. Ya haruslah. Aku nggak mau kalian seenaknya di kapalku ini. Pokoknya kalian dengerin aja apa yang ku bilang ini. Pertama, kalian jangan buang sampah sembarangan di kapal ini. Paham? Jadi buang sampahnya di mana bang? Kau tunggu aja. Kalau ada kapal lain yang lewat, kau buanglah sampahnya di situ. Pokoknya jangan ada yang buang sampah di kapal aku. Kedua, jangan sampai ada barang yang rusak di kapal aku ini. Ngerti kalian? Kalau nggak sengaja gimana bang? Kau dengar ya? Mau sengaja kek, mau nggak sengaja kek. Pokoknya kalau sampai ada barang yang rusak di kapal ini, siap-siap aja. Ku bikin rusak juga masa depan kalian. Ya elah bang, lebay amat sih. Kalau ada yang rusak kan bisa minta ganti rugi aja. Kau tahu nggak kayak mana perjuangan aku untuk beli kapal ini? Ya nggak tahu lah. Gimana emangnya? Aku beli kapal ini susah payah tau kau. Pokoknya dengan keringat, air mata. Wih, semua udah ku korbanin tau kau. Makanya sayang kali aku sama kapal ini. Pokoknya awas aja kalau sampai ada barang yang rusak di kapal ini. Habis kalian. Ya elah malah curhat. Itu doang kan aturannya. Ya udah kita keliling dulu ya bang. Sama satu lagi. Aku mau nanya sama kalian. Siapa di sini yang nggak pandai berenang? Saya bang. Ya udah kalau gitu, kau ikut sama aku. Mau kemana bang? Udah nggak usah banyak tanya kau, ikut aja sini. Bang, terus kita gimana? Ya kalau kalian mau keliling kapal ini ya udah pergilah. Aku ada urusan sama pocong ini. Bang, aduh sakit bang. Bang, ini ada apa sih bang? Kok saya diikat di jangkar kapal gini? Ya, kau bilang kau nggak bisa berenang. Iya sih bang, tapi... Ku tanya sama kau ya. Kalau tiba-tiba aku punya niat jahat, terus ku dorong kau dari kapal ini, jatuhlah kau ke laut. Kalau kau nggak bisa berenang, kayak mana kau nyelamatin diri? Nggak bisa kau jawab kan? Makanya jangan banyak cakap kau. Terus, ini mau ngapain lagi bang? Nanti ku tenggelamkan kau sama jangkar itu. Oh no. Cantik, ayo kita keliling kapal ini. Emangnya kamu tahu jalan? Ya tahu lah cantik. Aku udah sering naik kapal sebesar ini. Santai aja. Kalau nyasar gimana? Gak bakal deh. Kamu percaya aja sama aku. Ya udah deh, terserah kamu aja. Ayo bro, kita jalan. Cuy, itu si Kunti nggak diajak aja sekalian? Oh iya, Kunti, lu mau ikutan keliling kapal ini gak bareng kita? Enggak deh, aku nyusulin pocong kun aja. Ya udah deh. Yuk cantik kita jalan. Siap ya, dalam hitungan 3 aku jatuhin jangkarnya ini. Bentar bang. Apa lagi? Saya belum siap nih. Boleh nggak jatuhinnya dalam hitungan 10 aja? Oh ya udahlah kalau gitu. Siap ya? Oke bang. 10. Wah bro, lihat, itu ada pintu yang kebuka. Ayo kita masuk bro. Cuy, kita kan nggak tahu itu ruangan apa. Jangan asal masuk dong. Alah, nggak apa-apa bro. Nakut amat sih lu. Op, sampean jangan bergerak tak ya? Hah? Siapa tuh cuy? Nggak tahu juga bro. Mas,
Mas ini siapa? Saya ini pembajak kapal. Hah? Sekarang sampean serahkan semua harta yang ada di kapal ini. Mas, ini bukan kapal kita. Jadi kalau mau ngambil hartanya ya ambil aja. Loh, jadi ini bukan kapal sampean? Ya bukan lah mas. Lagian ada harta apaan di kapal pesiar kayak gini? Hah? Kapal pesiar? Jadi ini bukan kapalnya minyak tak ya? Bukan mas, kayaknya mas salah naik kapal deh. Ini kapal pesiar. Di kapal pesiar kayak gini mana ada minyak yang bisa dicuri mas. Waduh, berarti saya salah kapal. Makasih banyak sudah dibilangin. Kalau gitu saya cari kapal lain saja tak ya? Iya mas, sama-sama. Hati-hati di jalan ya. Jangan sampai salah kapal lagi loh. Ya sudah, saya jalan dulu. Ada-ada aja sih mas itu. Bukannya dilihat-lihat dulu sebelum ngebajak kapal orang. Udah biarin aja lah bro. Mending kita langsung masuk aja ke dalam ruangan itu. Iya cuy. Bang, pocong kun mana? Tuh, lagi kutenggelamin dia. Hah? Kok ditenggelamin sih bang? Kasian dong. Ini demi kebaikannya juga toh kau. Aku lagi ngelatih dia supaya bisa berenang ini. Tenang aja kau. Dari mana ceritanya bang? Ngelatih renang malah ditenggelamin. Nah itulah kau nggak tahu. Yang paling penting sebelum latihan berenang itu, ya latihan tenggelam dulu lah. Ih, udah deh bang, angkat dong pocong kun. Nanti kalau dia mati gimana? Utangnya masih banyak loh. Saya nggak mau ngelunasin utangnya bang. Ah, ya udahlah. Wah, keren banget ruangan ini. Tombol ini kira-kira buat apa ya? Cuy, jangan sembarangan utak-atik deh. Ntar mesin kapalnya rusak. Ah, ini kapal kan bukan punya kita bro. Kalau rusak ya udah biarin aja. Bukan kita yang rugi juga. Kamu mau bikin kita semua mati di kapal ini ya? Iya cuy. Barusan bahaya banget. Mending kita keluar aja deh dari sini. Sorry deh. Ya udah, kita keluar aja dari sini. Kalian ngapain di sini? Oh no. Dasar penumpang kurang ajar. Duh, gimana nih bang? Pocong kun nggak bangun-bangun. Ya, kok jadi salahku pula? Emang anak ini aja yang lemah. Masa baru kutenggelamin 2 jam aja langsung pingsan? Ya udah bang, lakuin pertolongan pertama kek. Pokoknya keluarin dulu air dari dalam perutnya tuh. Ah, ya udahlah. Ah, nyusahin aja. Nah, bangun juga kok akhirnya. Pocong kun, kamu nggak apa-apa? Iya nggak apa-apa Kunti-chan. Hah? Duh, pocong-pocong kurang ajar itu ngapain ya tadi? Kalau mesin kapal ini rusak bisa gawat nih. Hah, suara apaan tuh? Hah? Waduh, atapnya jadi rusak. Kamu nggak bisa apa masuknya dari pintu aja? Maaf Om Wo, saya nggak sengaja. Nggak sengaja. Rasain nih. Hah? Lihat tuh, gara-gara kamu kapal ini jadi nembakin rudal sia-sia. Saya nggak tahu apa-apa Om Wo. Makanya jangan bikin ulah di kapal ini. Maaf Om Wo. Hah? Apaan tuh Om Wo? Mana saya tahu. Tolong, saya mau dimakan monster. Kalian dua kok nyaman kali terjepit di situ. Gak mau keluar kalian apa? Ya tolongin dong bang. Kita nggak bisa keluar nih. Iya bang, tolong tarikin dong. Susah nih keluarnya. Ah, tak kenapa pocong-pocong ini nyusahin aku aja dari tadi. Ya udahlah, aku tarik kau nih. Tahan napas kau dikit. Pocong sialan. Lu nggak bisa cari tempat mendarat yang lain apa? Jadi makin sempit nih. Maaf sahabat. Tapi ada yang lebih gawat lagi sekarang sahabat. Apaan? Itu. Hah?